Oh, hello, Phangcho sangho. Oh, kardom dei. Oi, kardom. Nanglitum hadak la Ronghang sangho along dam-etlo bon? Dam-etlo. Neli hala Facebook along theklok le. Chorolo, sir. Itum. Mesen hala thengpi dam-olo. Oh, oh. Aning arong-olo. Neli ta thang kethanlo he, aphrang. Lasi non ako la neli voice along alang keso mele te voice pen ta mesen alam nangthan thulang pule, sir. Oh, oh, oh. Nangliphan alam ta mesen alam than alang ta. Oh, acha, acha. Mesen nonte. Nelitum dak mo 17 arni dak procession doji pu. Oh, non kevangji 17 ho. Oi. Oh, oh, oh. Monit nangdun-o nangji athema hala Assam government atum Ambani aphansi longle piji pu mati. Laso apot. Lapen hala Ambani aphan ta lo, hala solar project aphan ta lo. Lapen hala Gitanjali pu mejong pu mejong. Hala kikoi Art of Living pu atum aphan ta longle pivrek mati di. Bamun atum aphan. Lahei abiri the netum procession doji athema. Oi, oi. La company amen pensi. Hala dak ako iron company pu ta dothulang. Oh, oh, kalang lo. Iron company hala Singhason athak. La-an ta ilitum alongle kacheraiji aphansi lake keklemlo, lake backdoor policy lo. Kalang lo, sir, lake. Lasi la. Mane angno pen vangve, angno pen kevang un-edetlo, Sixth Schedule dokok pa jo. Amatsi anung pensi lake nai kam nai klemlo lake. Kalang lo, kalang lo. Ke nangli la nelitum along kedo ako le lahai kadokave akam ta klem kangbom moi sir nangli cholo la Karbi Anglong ke. Lapu Arnam anat lo pu abang le ya. Ke non nangli son thakthak amonit ke Karbi Anglong ke mo kevangji lang ta Ronghang sangho pudel pudel lo. Ningkan 50 aphi ta, 60 aphi ta vangji ma vangve ma pu. Nangli son son athak Karbi longle phelang pen chenglok. Lapen itum la Sixth Schedule kepanong pi aphuthak do-an ta. Arum ateng kechini lapen hatum ke chinine chinine ne sitame klemkledetlo. Pok aphansi matha chotlo. Kalang lo. Ya, nelitum la Karbi Anglong aphan abang ke nangli keklem kethan lahai kadokave klem un pu nangli le kadokave ta langdunde, klemdunde, chesongdunde pute akaprek ahin aphan ke ning ta chethe thai avelo sir. Oh, lason nak nak. Kadokave ta nelitum ke chethan lapen la Ronghang sangho pen lapen nang nangchethan le he. La voice kepipe ta do mati don nangthan ta. Ta tangte de ha. Oi, chorolo sir. Oi. Nelitum ta un-an vangpo. Oi, ta vang un ni. Pen chorolo sir, hadak kedam. Oi. Nanglitum ning apathe dam apot ta Ronghang sangho aphan ta. Oi. De, de. Oi, ta, ta.